prepare ni sharp. Nṋe ndo ḓa ndo ḓi vhudza. O no ḓa no ḓi vhudza like. Oh, ndi kha ḓi amba. Okay, Ndi kha ḓi wait, wait, amba. wait. U phoswa nga mbevha zwivhayi. U phoswa nga mini? U phoswa nga mbevha zwivhayi matches. Zwiambaro zwi ambara zwone ne. A zwi a songo fanela kha nthu. Kha smash or pass. Yeah. Ndi sharp. A songo nga ndi pass thi o vhifha. Nene a so tsha ḓa na ḓamu ḽawe ḽo no nga shango khou Mara ḽi ḓamu ḽine a khou ḽi amba ḽi nga muhuvhadza nga maanḓa. Yes, not nice, Papa. I told you, you can eat Morvite with pap. Mix them together and make something like pop, porridge, pap, Morvite, something. We are doing part 2 of Smash or Pass. Yes, here at Thavhani Mall, New Year edition. As you can see, Amantombazana this side. Give a round of applause yourself, guys. Yes, and Ama boys this side. As you can see, like Rikochoma. So, Rikochoma, which side? Muduru. Okay, I'd introduce Achiko Yankee. Ndi P Flow SA. Yeah, yeah. Hi. V. Nṋe ndi pfi Phaṱhutshedzo. Okay. Sharp. I'm good and you? I said ambulance. Okay. A pass. Pass. When go pass up? A u sharp. Yeah. zwi amba mini? Ah, that's so true. Pass zwi amba zwori ina ni khou mu ṱoḓa hoyu muthu. Pass zwi amba zwori ni khou mu fhira like ya zwi ṱangani. Smash zwi amba zwori ya u sharp good. Khombo ri. Eh am. Okay. Ngomu smash kana ngomu phasa. A ndi khou mu pass. Ni khou mu fhira. Why? Why? Yeah. A ṱangani. Ha. Eh. A thomenyana. A ite a tambe. A ḓi clean. A thome ḓi tindinye. Oh sure. Okay, fa ima ima. No no phasa, no no smasha muthu. Okay sure. Ah asmi asmi. Hello. Upfi? Okay, nṋe ndi pfi Phaḓu ne. U sharp. Yeah. A smash. Why smash? U sharp ya na khofheni yawe ya. Na u gunyedza. Ah, smash. Why smash? Why? Yeah, ndi khou vhona kuambarele ku sharp. Nice. O sumbedza muthu a sa dini. A bvula. A bvula. Vhona kuambarele. Yeah. Khombo ri u khou sumba na u ana vhuḓipfi ya. A smash. A khou musana dzina musi. Vinyi zwa Ronewa. Okay, nṋe ndi pfi Phaḓu ne. A smash. Amu smash a Zwino ḓo mbudza ini ngori no to phasa muthu muthihi. No mburi ola muthu muthihi why no to no to mu phasa ini kha vhathu vhoṱhe. Hai, ko tombo ri a ngo ḓo ḓi prepare kono. Mara nga vhuya ḓi prepare ne. Na ḓo na ḓo smash. Yeah. O ḓi prepare ndi Ḓi ini. prepare sa ini. O ḓi prepare ndi ini. Yeah. Here I come. Oh, here I come. Ḓi prepare ni sharp. Nṋe ndo ḓa ndo ḓi vhudza. O zwa muthu uri u ḓi prepare ngo amba mini ko amba like kuambarele kana u ḓi prepare lwani. Kuambarele. What? Bro, what are you talking about, man? O ini ko for no ambarela for smash or pass. Ni right. Okay, asi u ḓo ni wana nga ngea tshi ḓa thi a choose. Okay, ya ra ri na P flow hanefhaḽa. So like ri khou fhira zwino. Ya ndi khou vhona muthu kana muthihi zwino ri balance line, ndi khou vhona muthu kana muthihi. Kuambarele kwa Christmas. O tea nga zwa Christmas nani? Ah ndi zwa nnyi. Okay ya, ndi khou dzhia iṅwe ya u thinthihi then ndi ḓo kona u ḓa kha musidzana uḽa vha ḓi introduce. Sure, sure, it's your boy The Chronicles. We are now smash or pass. Who's getting smashed? Who's getting passed? Then re check out. Hello. Hello. Finn. Tsholofelo ene. Eh? Tsholofelo ene. If you move on. All right. Ndi sharp, u sharp. In the right. Pass. Hello, Hope. Yeah. Which right? Sharp. I'm okay. I'm smash. Hello. Hello. All right. Okay. Above. Hope. Okay. Smash. It's about to go down. Inda. Ah. Right. On the right. I'm in the right pass. Why? Yo. Reason. Same reason. Makeup. Mike, eh? The same reason makeup uchati and oh ndikadhiamba. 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 Show Mike. And ati todi kuchabi ukuzubona. Yeah. Sorry, utoba zwavhuḓi. I'm trying to be cool. But goddamn. Hello dora zwavhuḓi. Ango dora zwavhuḓi. Oh, eno kwavhuḓi. Mike, chinja ne Mike. Kwavhuḓi. Okay. Dangerous terms. Ini type dzanu ndi type ide zwavhuḓi vhuḓi. Type. Ndi mini? Ndi sina mutakalo. Zwino ngori type yanga ndi ene. Zwi amba uri ana mutakalo. Even though ndi type nne, ha type. Eh, khopfa tshiri type yanga ndi zwithu sina mutakalo. Anga sinkoni. Yo yo yo, wa tshiri anga sinkoni. Anga sinkoni ndi nga muvhadza. Yo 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 yo. Nga mini nga vhulwadze? Ari livali. Nga mini? Vhulwadze anga unga vha wavhuḓi vha nga mufara sharp. Yo. Okay. Okay, ah, ten. Mfuno, lokona nani mabra? Yeah, iko record. Yeah. It's getting hot here now. It's getting hot. Because we kwa malwadze and stuff na mini. Yeah, okay. We are going that side. Dinanyava. Yes. Nina hope. Sure, ari vajena, ari muduru ka vuya line muduru. Avuya line muduru. Ai, tsholofelo. Eh, iho thoma ka tsolo. Ano me. So na gore no ano me ari. Ai, ma ai thoma ka tsolo. Okay, ari. Hello. Yeah, I'll introduce. Hello guys, my name is Tsholofelo. Hello, Dila. Sharp one. Ndi sharp. Ufini. Voice guys. Okay, I'm Tsholofelo. So it's gonna be pass. Umtuku. And at the result that time I chero di prepare kwa mbormini. Akwa mbormini. Anda kwa mbori. Sambro siambara. Asongo jaya kambe sharp. Yeah. Kwamba sharp kwa mbori. Here I come. Oh, here I come. Siambaro siambara zone ne. Aswi asongo fanela kantu. Ka special pass. Yeah. Oh, and like nende chidangeno ndasiko those jena tinda to jena nga dzimwe dzirezini mara nene aite mini agame mavhudzi ti ndi chine ndingamupa chone zvino ngori tina gamu ti ndingatomupa ti brush brush na ma ti afare ndamurengera Colgate ti awe man the next time I do the prepare owe man no gama na mavhudzi ti oh mfana wanga okay mfana wanga notobva yani niko to the special pass street. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Ai, ndaro dzotarira. Ona ndo dzotarira, ona diwana no ba line. Haufini ozo na mudivano wangu otamba mano. Ai. Ndasongo wangu na uchi. Eh, no tamba. Ale ndisatami ndifana na yena. Ene maroko bona mano anga yelo, achingawe. Ha? Bona chiera. Singa diwa zwi. Tamba zwo ḓo ḓi murengela na mushonga wa maṱo ti. Yeah. Akho bona. Yeah. Okay, mduru, okay. Sure. Hello. Hello. Ushabu. Shabu. Specialty. Thank you. Hello. Yes, alright. Ndi shapuma. Atina majiti ya mdiwati. Hello. Ngidomusema. Ai. Mufuna. Mufuna ita. Why ene chingo kupapa? That's a pan. Ndiko mbudzisa. Ngori ndi papa. Oh, ufinyi. I don't have to repeat myself. Ndori mufuna. Oh. Achiri mufuna matsina komba dzina lawe. Ari ndiri pass ngori uko jaya. Ukuri pasoro jaya bezi. Eh, abuwe. Ukuri pasoro jaya bezi. No mwana. No mwana ngangi. No mwana ngangi. Ufimi ndapo chipi pension dza mbango ufimi. Hai. Upfi upfi mfuna na passion una una passion na mo. Oh, okay, sure. Okay, ari because. Ari bekhalele, Ari. Okay, sharp. Hello. Enda. Ushapu. Ndishapo ne. Ndishapu. Uwa mana silifale kama na. Nakama. Okay, kama pass. Why pass? Aviwe. Oh, ambe rizini, why pass? Awuna reason just Mara pasi ya wayi wabi. Wazori ngasi ngasi wabe ngamini. Here I come. Oh, here I come. Uphoswa ngambeba zubayi. Uphoswa ngamini? Uphoswa ngambeba zubayi machuzi. Sofa namsi sofa namsi abo khwaniselwa ini ayani uri songa dira dangani la kholomo ninga kwata nayi. Okay, ari ari bana ari ari ari. Okay, so you go down. Okay, mabana. Omonga zimbebe and stuff na mini hayi watu watu. Okay, ari vile panda ikoda. Ikoda. We are this side now. Ndina nyama. Ah, ikoda man, ikoda. What up, this is your boy flexboy underscore ricky.sa. Hello. Hello. Ushapu. Sharp ini. The grand. Smash. Hello. Hello. Ushapu. Ndi sharp. And then sharp. Smash. Hello. Hello. Ushapu. Ndi sharp ene. And then the grand smash. Hello. Hello. Ushapu. Sharp. And then sharp smash. Eh, ifaraga. Ifaraga. Wa kono smash ala ndo bakona bote. Eh? Ndo bakona bote. Ah, ndiko to maizi. Uko family. Wako nchuisa. Uchuza mimi, niachuza ngarunako. Eh? Niachuza ngarunako. Ish. Ikosamoriviri asiviri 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 ya umfethu obasimesha bote mabana basho basimesha yeah no no the hey we are going carried yeah bona ngoso ko shift ngoso ko shafla man Richard ari ndinanyapa okay hey hey ndo sena na game yani bebo man Richard mduru line Sure. Sure. Ndiphi open of him? Patshetso. Pass. Why pass? Umtuku u khou tea u thoma tamba. Anga nne. Ene o khou ḓi pfa khou tamba. Anga vhona ndo kona u dzhena na ngei nda renga. Yeah, khou kona u vhona zwa uri mini. Yeah. Mara okay. Next time a bve o ḓi prepare. Zwe a vhudza houḽa zwi khou tea u vha zwi khou itiwa nga ene. Shombo. Shisho. Ndi vha hope apa. Flex. Smash matches. Yes, dear. Osar. Robona. What? Ndiphi hope ufini? Mufuno. Smash. Okay. Mubani. Hello. Ushashapo. Smash ndishapo. Ndiphi hope. Ndiphi kama. Ndishapo. Ndishapo ne. Ndishapo. Smash. Avele. Ashe ato smesha wote ato siya ngola ngori ufini mwana akutamba. Akutamba Akutamba. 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 Mwana. Ah smene smene. Okay, okay. Ila ri kuisa phanḓa ra ri na upo hafhanoni. Ri khou phanḓa ndi na nnyi hafha zwino? Ori hafha ndi khou lwela musi ri dzhenyi. Okay. Ndo nyaga ita nda ṱuwa. Ya uno ḓivhudza. Umsangano. Umsangano. Zwone hope zwone izwi. Zwawe smash. Ela, hey, ela, ababuye bona. Kama. Mfinyebe. Ronewa. Mdokisi. Pass. No pass. What pass? What pass? What pass? No kiss. Ndo no kiss. Ndo ngazwo ndo pass. Zwanu ma ndishapo ngayo. Ndishapo ngayo. Hey, okay. Una mngwe? 60. No, umtuku. 60. Ngabo kupfi u untha 18 ra do musmasha ta. Otetebele. Uri mfetsi. Nshaba vho ri pfi nnyi? Tsholofelo. Tsholofelo. Nda humbula 360. Haibo. Ndi khou tou muhumbela, khou humbela 360. A to ri zwiṱuku. Okay, a to dzhini. Oh, ndi khou ḓi sola uri ndi songo ri 120 matches. Zwo serious matches. Vhana vho itwa nga missionary ni a vha vhona. Hoyo si wa dog style. We. What? Bro, what are you talking about, man? A songo planiwa matches. Zwa wa zwo crush yanga ka. A zwo crush yanga ka. Ndo kise. Ndo kise. Ndo kise. Kha sendele. Sendelani. Nṋe kho muno musendedzi. Nṋe kho muno musendedzi. Muno musendedzi. Ene kha sendele ngeno. Okay. Shape. Pass. Ya o to tevheliwa hanefha nga mufunwa. Ya ndi na nnyi hafha? It's your girl Ulysses Bada babe. If you're not here with us, you won't feel us. Na ri vha dzhene. Smash. Vha ḓo thoma hafha. It's about to go down. Energy. Next time a songo ntshatshela nga zwithu zwa cheap. A songo EK ayo puluta. Heinoni i deserve u phumula tshifhaṱuwo tshawe tsho tsho no nga muṱavha. Oh, brother, oh, whoa, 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 now. You got too much dip on your chip. Wa deserve u dzula thavhani khaladzi anga. A vho tonga phene ḽone himself. Ene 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 wa ḓivha ndi nga mu fanyisa na mini? Hish. Mara zwithu zwinzhi zwo no fana na ene zwo ḓalesa so a ri fhumule. Na zwo ri mini? U pfi ya u pfo vhumba muthu. A tshentshe baba. Mara hoyo ngo vhumba. A tshentshe baba na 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 hey. Na headline yawe it's not giving. Ene o i vhona yawe. A ḓo bula ḽiri. I know. For what? For what reason? U vhona tshifhaṱuwo. A type dzo vhona headline yanga. Emotional damage. Zwo vha na type. Yeah, zwina type. Ene o tea ndi khou musia naye. A ri tshentshe, a sa u tshentshela nga zwiḽa zwa chip. Damn. Mini? I. Afha vha ḽa condom wa ri Thank you. a songo tsha ita mistake yo no nga ene. Thank you. Ro komba 10 rand wa no vho dzhia yoṱhe. Thank you. Watela umani mei. Umani. U khou nukha na mulomo. Ndi ngazwo vala nga hafha o ibva. Alubobo. Wanye fa video na. A tambela kule ngei. Ngotsho dyongo. Smash. Ro fhedza. Ro fhedza. Kadala ine nda vha nayo ndi nga muṱadza ngayo. Emotional damage. Okay, okay, okay. U ḽa vho dzhaiva nga ngei amara simi eh a vha ḓi introduce vha vha dzhene. Ndi vha kha mathebe. Ejapo. O fini. Vha khou amba na khavho. Ai. Ngowi. A dzi zwavhuḓi ni mu vhone thi. Smash. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Enda. Khambele nṱha. Ah. Ejapo. Sharp. Sharp. Fini. Na problem na dzina ḽawo ma. Wa ḓo ri wai. A ḽi mu faneli. O vhifhesa. A deserve pfi hope. Ho tea tshi pfi kutama u khompfa. Kana nyawa sedza. Ko vhona. Tshifha hafha ko vhona ho tshinya zwithu afha. Una panda khulu. Mapundu a khou ningisa nyagi mushonga mapundu. Unga munna, ita mini tshikoloni. Kha namba litsha aye vhusulini u khompfa. Already ndo no dzhena vhusole. Ya zwi a vhonala. A nwa na Powerade a ita zwo gidima tshe. Ejapo. Hey, y'all, come look at this. Ndi sharp. A songo nga ndi phasi thi o vhifha. O vhifha, kompfa. Ya. Ene muṋe mara nga u vha a mudza a mutukana a vha ḓo ḓi dzhola. Ya siko vhonala. Sharp. Thi to vhona mudzana uyu fana ene nṋe. Ha mukasho ri bora ma. Ndi nnyi o ita organize smash or pass zwino nga dzi 2 na ina vha ni khou sa vhana uyu pasa ka smash or pass. Ha thi ri bora vhini ma. Sorry. Okay. Nṋe ndi khou thi. Mara tshone tshi tshavho a tshi tshi borwa nga hezwo zwithu zwa zwo ḓola. Mara ni forosa. O funa u bvisa zwiṅwe. Ini. Zwezwo kha video. Ajapo. Ndi shapa na shapo. Ndi shapa anje tshithu afho. O tou bva a songo tamba. Ya ma. Mike. Ni mufhe na Mike, ni tshi amba naye. A ngo tamba ṅwana. Kwa a songo tamba. Whoa, brother, whoa, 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 now. You got too much dip on your chip. Wa khou bva ene a songo tamba. A si na maḓi ma. So nda decided ngori ndi khou fenelwa ndi soko ḓa hanefha ndi songo tamba. Ah, sithi. Kha ri to mutsheka zwavhuḓi kha ḓo ri mbulo. Ndi vhone ndi vhone kubora. Ah, tshoza ma. Ndi tshi vho ḓa. Ah, shapu ma tshozi. Ri khou i vala hanefha. Ola. A ri vale mafalana, a ri vale avha ndi na Lufuno XSA. Moralo moralo, ndo muno dzula nethu. XA The Chronicles kha TikTok hanefhaḽa vha ḓo ri wana hone. Mboni ya, hafha ndi Lufuno ene. The pedophile. The founder, ndi the vocalist. Na kama. Ushabu. Yeah yeah.